Selam, panonun içine açsana. Selam. Panonun kapağını aç. Az önce bobini surat oraya götürdü. Bravo. Bana söylemene gerek yok. Adet yazıyor mu abi? Yazıyor. Sadece dolu paketi sayar. Dolu paketi. Bu da sıfırlıyorsun değil mi? Evet abi. Yani o Ben gün... gör diye sıfırlamadım. Tamam. Hiç basmadık yani. Bu ne oluyor abi şimdi? Bu ne bu? Ekran, Bu ekranı ek. ayarlamasını oradan yapıyor.